nyata nyaman udah inya di bawah awak di atas maok nih bukannya nih bila tak dengar kayak itu lalu aja tapi wah ini nang lanji-lanji ini makin kelihatan di TikTok lah banyak benar maka bila sudah keluar biar setel musiknya aja teng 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 itu kuminannya lanji-lanji benar tumbukakan ulun ke surga goro aja kan mau bener apa-apakah kuminannya liwar ya, mudahan sabar aja toh ya Allah ya Rasulullah tahulah budoh tahulah budoh lain budoh bahasa kita ungol budoh tulisan Arabnya ba dal waw ha budoh itu ada dalam kitab mujarrabat baca itu jar tiupakan lawan siapa nampian hendak meniupakan niscaya nang tatiup karena tahirup udaranya itu akan jatuh cinta kepada anda bujuran napa bacaannya nah malah ulun bacakan nah Bismillahirrahmanirrahim buduh bujuran mau juga bukannya nih jurang bujuran dipadahkan nyenang begayaan bacaannya mulai Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah sampai 20 kali boleh pulang Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah sampai 20 kali tuntung 20 kasih apa pian hendak niupakan bila inya tahirup selesai dah nah jadi jaguru bahari nam paling nyaman mun ikam maniup be istilah loko inya manaho jadi na paling nyaman di bapak mun ikam bisa berokok sesambilan berokok gen kawah aja jauh-jauh bila sudah parak habis 20 hanya baparak aniup kokos rokoknya nah Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah nah lalu hadapan biniannya kena set langsung siang kau jadi kenangan malam kau jadi impian kiu kiu cukurukuk tapi nang berokok ini bahaya juga bian busia babayam mahiyot binian nang ditiupi betunduk pas inya betunduk nininya nang lalo camoham pas nininya nang tahiyat oco I love you co jar ayo ya bian makanya hati-hati berarti tiup toh nah itu bujuran minta Allah Maha Kuasa ikhtiarnya pakai isim bodoh bisa bodoh itu apa guru artinya buka aja dalam kamus maknanya macam-macam salah satu maknanya bodoh disamakan dengan wadud tapi bodoh itu jur guru bahari memaknain apa asma Allah yang merubah benci menjadi cinta itu namanya bodoh paham silahkan diamalkan buktikan kalau pian sudah terbukti hubungi asisten ulun maaf pak bapak dah berhasil nah bila bapak dah berhasil tuh paham lawan guru jangan bapak dah berhasil luar barang guru kan nama nikahakan karena kayak itu ini guru wai barakat pian memadahi akhirnya alhamdulillah kami bisa bersama nah pian menikahkan kan patut juga nangka itu atau mun kada beilang barang ka rumah guru nah kayaknya mah beilang tuh jabah guru sakumpul napa jangan bawa jariji 10 ini beilang ka rumah tuan guru wadai tuan guru habis nasi tuan guru habis baya bulek makasih guru lah aja sakit barang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina
إنه هو السميع البصير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, guru-guru agama, para asatid wa asatidah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Guru Ali Hanafiyah. Beliau ini angkatan daripada guru-guru ulun di pondok dulu. Jadi ulun berguru kepada kawan beliau seangkatan waktu di pondok ya, di antara kawan Sidin yang ulun berguru dengan Sidin yaitu yang mulia Guru Haji Ahmad Tobrani. Ulun banyak menimba ilmu dari beliau dan itu seangkatan dengan Guru Ali ini. Juga hadir di samping ulun Guru Udin Bungas. Ini bahari gelarannya di pondok Guru Udin Bungas. Bila disambat Guru Udin lo kota pohorop. Jadi karena Udin tuh Udin sedunia banyak kan, jadi supaya kada tapahuruf di pondok ada ciri khasnya. Guru Udin mana aja? Guru Udin Bungas ya. Ini nih orangnya. Nah, Sidin nih, masya Allah. Dasar Bungas bang. Nah kayak itu. Tapi bini segong juga lah. Sama ya guru segong aja juga bini. Ya Allah. Serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah yang berhadir, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat, dapat berkah yang banyak dari Allah. Acara malam hari ini mudah-mudahan jadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita, Allah mengabulkan barataan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Bulan Rajab yang mulia, di wadah kita dan di mana-mana orang mengenang kejadian, memperingati kejadian Isra Mi'raj. Kejadian yang sangat aneh menurut akal, kejadian yang impossible menurut rasio, kejadian yang sangat-sangat mustahil, bertolak belakang dengan akal manusia, tapi itu nyatanya terjadi pada diri Nabi kita Muhammad. Sebagai bukti linuriyahu min ayatina, sebagai bukti Allah ingin menampayakan sebagian daripada tanda-tanda kekuasaan Sidin. Diolahkan Allah Ta'ala lah perjalanan Isra Mi'raj dan diberikan kepada Nabi kita Muhammad. Kejadian ini terjadi sebelum hijrah Nabi. Ada yang mengatakan 1 tahunan kurang lebih. Kalau umur Nabi itu bervariasi. Kalau tidak khilaf dalam kitab Nurul Yaqin itu disebut umur Nabi 51. Dalam kitab Daw'us Siraj umur Nabi 52. Dalam kitab Syarah Hadis Jibril Al-Habib Zain bin Smith menulis umur Nabi wa umruhu ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Ulun lebih senang 4 yang ini karena lebih detail sambatannya. 51 tahun 9 bulan. Nang nyambat 51 ada apa juga lebih ya kan 9 bulan. Nang nyambat 52 kurang ya kan 3 bulan. Itu usah bakalahe. Ika mau 4 Anies saja, 4 Prabowo, kau 4 Ganjar. Urang mana kau ni ulun 4 Anies saja, 4 Prabowo, kau 4 Ganjar. Jauh ulun 4 bini aja. Nyatanya man udah.
inya di bawah awak di atas maok nih bukannya nih bila tak dengar kayak itu lalu aja. Tapi wah ini nang lanji-lanji ini makin kelihatan di TikTok lah, banyak benar. Maka bila sudah keluar biar setel musiknya aja, teng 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 teng. Itu kuminannya lanji-lanji benar. Tumbukakan ulun ke surga goro aja. Kan mau benar. Apa-apakah kuminannya? Hah? Liwar. Ya, mudahan sabar aja toh. Ya Allah ya Rasulullah. Nah jadi jangan berkelahi lah, beda pendapat itu jangan berkelahi. Tapi perbedaan pendapat itu hendaknya dijadikan perbendaharaan ilmu. Yaitu kita sama pian tanggal Isra Mi'raj itu pun berbeda-beda. Sayyid Muhammad Al-Maliki nulis dalam kitab beliau itu ada 3 bulan ternyata perbedaannya. Ada yang mengatakan 27 Ramadan, ada yang mengatakan 27 Syawal, tapi yang masyhur dan diamalkan di mana-mana 27 Rajab. Nah itu tak. Artinya perbendaharaan ilmu aja, gasan kita aja bakalahi. Bah ini aja pena malah lain baca pada orang, malah lain ini sasat ini. Jangan kayak itu. Jangan beda dahulu sasat. Kayaknya dulu nyasatakan orang. Kalau kok ada referensinya beturang. Ada dalilnya itu. Nah makanya jar ulun rajin kita tuh pegang prinsip nang jar guru-guru kita napa man qalla ilmuhu katsura tiraduhu, siapa sedikit ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Tapi sebaliknya bang, waman katsura ilmuhu qalla tiraduhu, siapa nang banyak ilmunya dikit nyalahkan orang. Nah itu makanya penting kita itu mengaji dan terus mengaji, jangan bosan mengaji supaya ilmu itu tambah banyak, tambah kuat, tambah faham kita. Nah ini umur Nabi saat kejadian Isra Mi'raj. Lalu di dalam perjalanan yang sangat ajaib ini Nabi diberangkatkan dari Mekah menuju Palestina. Alasannya macam-macam. Ada alasannya Nabi nuju Palestina itu dikarenakan liyudhira syarafahu ala jami'il anbiya, supaya Allah ingin menampakkan kemuliaan Nabi di hadapan para nabi dan rasul yang lain. Kenapa disebut Allah menampakkan kemuliaan? Karena saat Nabi masuk ke Masjidil Aqsa, malaikat Jibril adzan, Jibril qomat nang jadi imam Nabi kita Muhammad. Sedangkan nabi-nabi yang lain ada, maka itu pertanda nabi kita kemuliaannya ditampakkan bujur oleh Allah Ta'ala di hadapan para nabi-nabi. Ada juga yang artinya menyebut kenapa harus ke Masjidil Aqsa posisi Nabi Isra Mi'raj itu, Isra itu, karena di dekat Masjidil Aqsa inilah pintu langit yang terdekat dengan dunia. Entah kayak apa bangunan langit itulah ada ngerti juga. Cuma lawangnya, pintu gerbangnya nang paling parah lawan dunia itu di arah Masjidil Aqsa. Nah jakanya di Kuranji sini nang pintu langit taparak toh kira-kira mungkin minal Masjidil Harami ila Kuranji, mungkin kayak itu jakanya di sini nang pintu langit taparak. Tapi kan kada pintu langit taparak tuh di situ, di sana. Nah maka dari situ pintu terdekat untuk menggapai langit. Disitulah Nabi dinaikkan untuk melakukan Mi'raj dari Mekah ke Palestina, itu namanya Isra. Dari Palestina naik ke langit namanya Mi'raj. Aneh ini kejadiannya, aneh bujur, aneh, sangat aneh, bertolak belakang dengan akal manusia. Tapi itulah kekuasaan Allah. Siapa nang kawa artinya maulah kayak itu? Allah. Lebih pada itu kawa Tuhan maulahkan. Nah makanya pian hidup nih jangan tapi mau, Allah maha kuasa. Kalau Allah maha kuasa lalakian naik apa pian basakit hatimun ditolak bibinian. Cinta ditolak, doa bertindak. Kayak itu orang jangan cinta ditolak dukun bertindak bah layau. Cinta ditolak isim bodoh bertindak. Tahu lah pian isim bodoh ini tahu nih geruden. Sedin bisa maajar mujarrobat Melayu. Itu para bagian akhir mujarrobat tuh ada namanya isim budoh. Tahu lah budoh. Budoh tahu lah budoh.
lain buduh bahasa kita, buduh bahasa kita ungol. Buduh tulisan Arabnya ba dal waw ha, buduh itu ada dalam kitab mujarrabat. Baca itu jar, tiupakan lawan siapa nampian hendak meniupakan, niscaya nang tatiup kana tahirup udaranya itu akan jatuh cinta kepada anda. Bujuran napa bacaannya? Nah nama ulun bacakan nah. Bismillahirrahmanirrahim, buduh. Bujuran mau juga bukannya nih jurang bujuran dipadahkan nang begayaan. Bacaannya mulai bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, buduh la ilaha illallah sampai 20 kali. Boleh pulang. Bismillahirrahmanirrahim, buduh la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim, buduh la ilaha illallah sampai 20 kali. Tuntung 20 kasih apa pian hendak niupakan. Bila inya tahirup selesai dah. Nah jadi jaguru bahari nam paling nyaman mun ikam maniup be istilah lokoinya manaho. Jadi na paling nyaman di bapak mun ikam bisa berokok sesambilan berokok gen kawah aja jauh-jauh bila sudah parak habis 20 hanya baparak niup kokos rokoknya. Nah bismillahirrahmanirrahim, buduh la ilaha illallah. Nah lalu hadapan biniannya kena set langsung siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Kiu kiu cukurukuk. Tapi nang berokok ini bahaya juga pian. Busiah babayam mahiyot binian nang ditiupi betunduk. Pas inya betunduk nininya nang lalo camoham. Pas nininya nang tahiyat oco I love you co jar. Ayo ya babian. Makanya hati-hati berarti tiup toh. Nah itu bujuran minta Allah Maha Kuasa. Ikhtiarnya pakai isim bodoh bisa. Bodoh tuh apa guru artinya? Buka aja dalam kamus, maknanya macam-macam. Salah satu maknanya bodoh disamakan dengan wadud. Tapi bodoh tuh jur guru bahari memaknain apa? Asma Allah yang merubah benci menjadi cinta. Itu namanya bodoh. Paham? Silahkan diamalkan, buktikan. Kalau pian sudah terbukti hubungi asisten ulun. Maaf pak, bapak dah berhasil. Nah bila bapak dah berhasil tuh paham lawan guru. Jangan bapak dah berhasil luar barang guru kan nama nikahakan kan kayak itu. Ini guru way barakan pian memadahi akhirnya alhamdulillah kami bisa bersama. Nah pian menikahkan kan patut juga nangka itu. Atau mun kada beilang barang ke rumah guru. Nah kayaknya beilang tuh jabah guru sekumpul napa jangan bawa jariji 10. Ini beilang ke rumah tuan guru, wadai tuan guru habis, nasi tuan guru habis, baya bulek makasih guru lah aja ummah sakit barang. Tapi guru tuh kada depang hendak minta cuman datang kada pintar. Orang paham emang bari tuan guru tuh ganal loh pahalanya. Di antara tingkatan pemberian yang paling ganal dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin itu pemberian diberikan kepada ahlul ilmi. 5 tingkatan dari 10 kali lipat pahala 90, 1000, 100.000, 900.000. 900.000 pahala diberikan kepada siapa? Orang nang memberi orang alim. Nah makanya jangan pamalar orang alim banyak ki bari isidin kayak itu orang. Tapi nan jadi guru pulang pintar-pintar jangan artinya mentang-mentang diberi orang ditumpuk. Nah itu salah itu. Makanya Imam Ahmad Ar-Rifai malah jari lawan kita tariqat kami jarsidin napa tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kami dibangun atas 3. La nas'al kada mau kami meminta, wala narud kami pun kada bisa menolak, wala naddakhir kami pun kada bisa menumpuk. Itu rumusnya jadi selamat. Nah munnya seorang maharap pemberian orang taros nah lu camoh hati kaita
Bila kita diberi orang berbagi-bagi sambil kayak itu bah guru nih berbagi-bagi aku udah suah diberi ikam jauh nanya-tanya nang dibagi itu nang taparak nyalah nang taparak maulah artinya duitnya di kalua orang di Banjarbaru nang diberi kan Banjarbaru masih banyak konglomerat masih banyak orang kaya kenapa sih mengharap duit orang kalua kan kayak itu ya Allah ya Rasulullah. Nah jadi Nabi dinaikkan ke atas langit. Ini perjalanan yang aneh. Kemudian di perjalanan ini Nabi melihat, Nabi mendapati berbagai macam pemandangan dan pelajaran yang bisa diambil i'tibar. Di antaranya kita kada balalawas lam inilah satu tomat aja gini. Anu apa nih sakit bener nah sakit tahu nak kada becek nah positif kan negatif kah tahu nah sakit di sini nah tahu juga mau cara makan kada bagus ulun udah makan lo seharian jujur mulai pagi sampai ini udah makan belarabah bisa guru din nyambut ada apa santai aja ada apa ulun biasa aja ada makan tuh santai aja biasa ya. Belajar mawali udah amal lalin mang nayanya. Jadi di perjalanan ini Nabi ada menemukan apa? Di antaranya disebut dalam kitab Dardir summa ata ala qaumin. Kemudian Nabi mendatangi suatu perkumpulan manusia. Kaum itu artinya perkumpulan orang, kumpulan manusia. Lain kaum masjid. Ma'apa kaum ini turdahu ru'usuhum bis-sakhar, dipecahkan kepala mereka dengan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat, tatkala kepalanya sudah dipecah tabulik pulang kayak asal. Ini aneh. Sekelompok manusia ditemui Nabi, kepalanya dipecahkan dengan batu, imbah pecah tabulik lagi, pecah tabulik lagi, pecah tabulik lagi, wala yufattaru anhum, dan tidak pernah berhenti selamanya. Boleh dibaca yufattar, boleh dibaca yaftur, dan tidak berhenti selamanya. Lalu kemudian Nabi pun batakun, qala man haula'i ya Jibril, siapakah mereka ini wahai Jibril? Qal, Jibril menjawab, haula'il ladina, mereka inilah orang-orang yang tatasaqalu ru'usuhum, berat kepala mereka, anis salatil maktubati, daripada mengerjakan sembahyang nang wajib. Ini orang kepalanya berat menggawi sembahyang fardu, maka hukumannya dicatuk kepalanya sampai pecah. Di sini pernah dijelaskan oleh guru kita, termasuk kepala berat itu jasidin macam-macam, termasuk koler sembahyang. Nah baik kamu ada sembahyang koler itu berat berarti kepala. Jakanya kita nih lah umpat madhab Imam Ahmad bin Hambal, selesai orang nang koler tuh dihukumi murtad oleh madhab sidin. Tapi kan kita Imam Syafi'i kada jari Imam Syafi'i mun hanya sekedar koler tapi inya tetap menganggap sembahyang itu wajib, maka orang itu berarti cuma fasik, cuma berdosa. Sedangkan nang murtad itu menganggap sembahyang itu dasar kada wajib, nyanang bubuhan sembahyang betamat itu tak tamat sembahyang, sorga Firdaus ditabus cuma dengan 2.500 2.500.000. Jadi bila mati buat sertifikat di higa kain kapan, bila datang malaikat man rabbuka, cek sertifikat nah, kayak malaikat tahu di sertifikat hubung ulen sembahyang tamat. Nah orang-orang yang sembahyang tamat itu berarti murtad. Arti murtad tak keluar pada Islam, berarti kan ada Islam lagi nya. Maaf aja besu sembahyangan orang kada tahu bener ya di sembahyang tuh mun sudah pinandu nang kene kada perlu lagi sembahyang. Justru itu maulah murtad. Sembahyang tuh ada parainya selama hayat masih dikandung lintuhut, sembahyang itu tetap wajib dikerja. Selama akal masih ada ya wajib sembahyang. Mun kada beakal lagi maraha
nah bakal tunjang di tengah timbuk kahulo kahilir gue beti lanjang apa jurang ada bakal lagi kan jurang sampai dengan tak itu orang tuh sampai nah itu kada wajibnya sembahyang akalnya dede tuli talinga buta mata kedua-duanya ada di awak orang ini inya kada wajib toh sembahyang kayak apa madahe amunnya tuli wara mata melihat kawadi padahe julak insiden talinga tuli tapi mata melihat kawa diberi isyarat mata kada melihat tapi talinga mendengar kawa dipadahe julak sembahyangan coba mun talinga tuli mata buta kayak apa madahe oh iya mulan betakon ya apa pian madahe nyuruh orang buta plus tuli sembahyang ya pak kawalah behimat pakai mik corong hingga talinga ya kada dengar sih den sembahyang baku ciak kada dengar sih den kada dengar mata buta kayak apa pian hendak mandu isyarat dak kawa. Nah makanya ada dalam kitab fikih itu ditulis syarat wajib orang sembahyang itu penglihatannya ada pendengarannya ada mun salah satu aja nang kadada masih wajib mun kedua-duanya kadada nah kayak apainya sembahyang kada kawa kadanya nyamanan pang orang buta le pian hakon buta kah hakon melihat kah pintarnya nyata hakon melihat menang kakak ini nih nyaman kada kita melihat habang hijau kuning nyaman loh nah melihat mana bungas mana sadang mana kada nah kayak itu kawa mata kita nih melihat untung melihat coba mata buta kada kada berjalan aja bahar kayak itu nah tongkat yang di tangan menjadi teman abadi begitu derita nasib orang buta hidup di dunia di dalam gulita kan kawala melihat adanya nyamanan orang buta dak kawa melihat sembahyang perhatikan lihati orang-orang wali pasti orang sembahyangan anu guru aja ada wali nang ada sembahyang wali majzub nah majzub tuh lain makomnya majzub tuh istilah kita orang rami orang hanyut orang karam orang kada bapa ngerasa itu kada kawadian nun itu cumanya wali gilanya gila lawan Tuhan kita ini sama ya pada gila juga gila lawan dunia gila lawan duit sama aja pada gila ada sidin gila lawan Allah cuman orang-orang majzub itu biasanya sebelum majzub itu tetap orangnya ahli taat loh tetap ahli taat wali mana misalnya majzub orangnya lihati sejarahnya sebelum sidin majzub biasanya tetap ahli taat orangnya kayak itu orang wali abah guru sakumpul jadi wali adalah pernah abah guru meninggalkan sembahyang ada abah guru cangkal menyunatnya cangkal menambahi amalan nang lain barakat itu jadi derajat sidin dinaikkan oleh Allah jar Habib Soleh Tanggul nang maulah subur tanaman itu bukan bunyi petir yang menggelegar tapi yang membikin subur sebuah tanaman adalah tetesan air hujan paham gak pian bukan pandir nang maulah derajat itu tinggi di hadapan Allah tapi amalnya makanya abah guru sakumpul memberikan wasiat dalam manakib sidin ditulis apa kaji gawi tuntut amalakan kaji gawi ya sidin itu papadah sidin nah bila kita memperingati haul itu yang paling penting kayak apa akhlak sidin kayak apa perjuangan sidin mendapatkan kesuksesan nang kayak apa sidin artinya anu bawasiat nah wasiatnya itu nanti amalakan kayak abah guru tuh memberi wasiat jangan basangka jahat ya sidin sangka baik aja belajar kita bersangka baik karena orang bersangka baik itu tidak ada ruginya orang bersangka baik makanya hidup kita nih hati kita hiasi dengan sangka baik jangan bersangka jahat dengan orang ini napa-napakah babaya aja melihat orang batianan sudah abut aku kada dengar kam jainya nih kawin saurang kada dengar kada dasar kada depang jurang sakampungan bujur ya orang kampung kada dengar tapi orang nikah bepatak-patakan nikah di buah batis sunyi pada buah tangan gitu orang nikah buah tangan jurang jangan buah tangan di ulan buah batis gitu belum sanggup nikahkan hendak kayak apa pian gayanya nikah
kalau bersalamannya gaya nang di bawah sini no mau ajar bersalamannya kayak itulah nikah buah betis sekarang malah lain ha. Orang nikah kaina dulu pasangka jahat napa aja bibini ini maka batianan sakoah aja sakoah macam-macam tebakan hiileh jesekong orangnya ini pindah liar juga pang jesekong ku rancak melihat muka ada jam 1 kada naik pada berjalan hari malam nyata sudah membatianan nih ada nama ngujak sangka jahat balum tanto pas cek in recheck ternyata apa lakinya ada tapi lakinya kada bisa bacungol di kampung nikahnya pun orang antar keluarga aja lalu lakinya badiam di Samarinda nyambini tinggal di Banjar batianan balaki ya orang awak muntong calungap mahir nyambeti orang taros siapa ya narancak nyambeti orang siapa ya lakian binian karampot binian atau sambeti orang muntong mahir lanteh dengar lah talinga talinga dengar lah muntong lanteh bener orang disambeti apa-apa aja nang katujuh nyambati orang binian rancak lakian ada juga cuma jarang nang paling banyak tuh mau dikalkulasikan persen binian tuh 80% penyambatan tuh kena ada tuh nama ngomen ulen kadalah gara ajar marah ikam kada cuma nalain banyak kayak itu nyambati orang muntong calungap nang ketujuh kepo siapa karampot lakian kepo binian ketujuh kepo wan orang karena beleh hendak tahu taros binian dan kayak itu apalagi sudah nang artinya selebritis nang trending topik nah, entah selebritis apa misalnya atau tuan guru kah ada trending topik iya aja pang kamu tahu lah di kabar Sekong itu nah guru ya Nurdoano apanya Sekong jelaskan pang kisahkan pang aku pas penasaran juga nah kepo lah kepo hendak tahu nah padahal kabar dari mulut ke mulut itu belum tentu kebenarannya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu mun ada orang bawa kabar cek in recheck dulu kebenarannya karena kabar itu imma sadiqun wa imma kadzibun ada kalanya nang membawa kabar itu bujur ada kalanya dusta ya orang tuh kabar itu indah pada rupa apa ngerti lebih indah pada rupa harap pada rupa kabar nang artinya asalnya sejengkal baya sampai ke kita jadi sadaba bisa bertambah kisahnya bertambah nah itu tuh akhirnya jadi fitnah makanya jangan kepo biniannya dengari talinga baik-baik dengar lo aja kan ya dengar lo jangan kepo buah tarop dengarlah jangan kepo urusi urusan masing-masing jangan mau urusi urusan mudahan tersinggung kepo benar urusan orang tambah nang ketujuh bore siapa ya karampot binian nang bore bener bore itu apa bahasa kita bore itu bahasa kita di Banjar apa bore muyak bahasa kami di Kalua nitilan nitil tuh maksudnya anyak talo bore orang mana gerang bininya ngene orang begawin apa gerang berapa gerang sebulan gaji bore mau bener kenapa gerang batakoni bini orang laki orang apa urusi bini seorang urusi laki seorang jangan mau urusi orang sabungas-bungasnya laki orang ya laki orang sahirang-hirangnya laki seorang buaya laki seorang jangan mau urusi laki seorang diurusi belajar bersyukur terima apa nang ada kayak itu buaya jangan banding ada orang ini kada orang ditinggal dah
nasib aja panglah ja aku dibisi laki nangka ini jurang napa hirang banget kam jar itu kada syukur ngarannya jadi bini orang di ITH nilai positifnya laki seorang tuh di mana kayak itu bujur inya hirang tapi ada kelebihan namun bibinian bisa bersyukur ulun je binian kada apa-apa balaki hirang ulun bersyukur wan Allah Ta'ala karena nah hirang nih nyaman cari duit kenapa nyaman inya berjemur kada takutan latat sudah latat terdahulu ini minta maaf lah mau ada nang tahirang nih mah insyaallah ada bang sama aja kita nih kulit sawo matang beradaan ada nah hirang jangan nang kayak Afrika kan tuh hirang bener nenta ada apa itu nilai plusnya napa inya begawi kada aasaan wani bejamur apalagi nang diaritakannya behimat janya artinya facial wajah tata pelatat lain kayak kita facial wajah lo pakai nang krim pagi dengan sunblocknya kemudian siang kena pakai toner bersihi muka kita habis itu dipasangi sunblock lagi lo kena malam kena kita bersihi muka kita pakai sabun pakai agnawasnya kita bersihi muka kita nih apa tertawa pian kira ulun kada hafal kah barang-barang kayak itu biasa ulun nah basabun kena malam lalu dipasangi krim malam nah dipasangi no bepupur anu malam bekrim no hendak goreng kayak itu orang perawatan suruh je bejamur mana nyakon orang perawatan dakonnya bejamur coba nang ada perawatan nih jemur terus dah papai nah itu hikmahnya orang bisi laki hirang tak iyalah Mbak, tadi bujur lah ulun nyambat tadi aturan pakainya bujur lah kayak tak nang tahu di sabun ya amta ulun boy bila sabun tuh habis ulun nukar kayak itu Pak pon no hajar guru gin manusia pian kira apa ulun gin bisa ya ke salon juga memanjakan diri hajar mau juga kan ulun bisa ya ke salonnya facial wajah pakai anu apa oksi biasanya kayak itu nah oksi juga gue tahu lah pakai oksi sekira muka kita nih disamprot kayak itu supaya kada kering gue tau orang ulun nih pak cara mah kayak ini mah agak kibinian bener ulun mau inya aja nama jang status di salon ulun kan bisa ke salon tahu kah muar bener. Oke guys, kita hari ini ke salon dulu ya guys. Kayak itu diulah status. Ulun ke salon gede, ulun mulai status. Ada ulun bau ngah, baik bau ngah. Sekali hadapan YouTube, nyaman orang tahu beredaan. Kan kayak itu, mau bener. Teman-teman, oke guys, oke guys terus. Oke guys, tambah 2 kali guys. Oh juga bibinian deh ayo habian tampulo ano tomat gelo nampeh nah mana kisahnya tadi ya mana kisahnya tadi Bo no mana kisahnya tadi mana pon kisah borek tadi kisah borek nangka 7 nyembati orang binian nangka 7 kepo binian nangka 7 borek binian lakian sapaleh ada haja cuma tak banyak binian. Nah pasan ulun lawan pian jangan panyambatan jangan kepo jangan borek ciptakan kebahagiaan dalam hidup pian masing-masing jangan pian mancangangi kebahagiaan orang lain mun pian maurusi tentang orang lain artinya pian kada sempat maurusi urusan pian. Kalau orang iri dengan kita ma'asyiral muslimin itu pertanda kehidupan kita lebih indah daripada mereka. Biarkan mereka mengurusi kita, biarkan anjing menggonggong, tarusakan haja kita bakunyong. Jangan pedulikan anjing menggonggong, tarusakan selama ampun kita bujur. Jangan pedulikan omongan orang, yang penting kita jalankan apa yang kita hendaki, apa yang kita maksud selama tidak bertentangan dengan Tuhan. Kayak itu misal orang nih hendak kawin misalnya lalu orang hendak kawin nih dihuhuwasi macam-macam orang hendak kawin tuh huhuwasnya genal rajin
pokoknya bila kada ijab kabul kada ranai. Sebelum ijab kabul ada aja anginnya nama hantam, pancilah tumbus, rinjinglah hilang, apa-apakah timbul bebayah udah betunangan akad nikah mantan misalnya ano tatamu di tengah jalan tagibak si bibini ini hendak kawin, sebenarnya timbul tatamu mantan laki di pinggir jalan melihat mantan asa kada kaya bahari. Mulailah pinanya kisah menyamar lalu batakon, mulai mana pian jar? Ulun mulai Jakarta aja. Oh di Jakarta kawah ini badiam inggih jalakiannya pinandu lah ulun, pinandu bener tuh di Batis ada tahilalat asing gandalan di Batis tahilalat, makanya aku tahu bener wanikam. Oh pinandu di mana wah ini begawi pian? Alhamdulillah ulun di Jakarta wayah ini terpilih menjadi direktur sebuah perusahaan. Marasa akan seorang betunangan lawan lalakian nang kada jelas gawiannya. Nah mulai toh gejolak di dalam hati, jakanya aku bebulikan lawan inya nih nyata nyaman hidupku, mau aku narusakan kawin lawan nang ini nang kada jelas nih kayak apa nasibku kemudian. Huhuas tumun kada kuat iman, hati-hati bisa cari alasan macam-macam toh. Kita ampihan haji gin jabat tunangan ulun bulikakan cincin kawin ni kisan pian lawan pian, ulun ingin kembali kepada suami ulun yang lama. Langsung orang lain sakit hati gara-gara inya nih itu ngarannya huhuas. Ada nang keluarga mah huhuase nah apa ikam jabat tunangan lawan nginto musia nang kada jelas nginto umay kada jelas abahnya ada umanya ada padahal kada jelas anak hantu kah ada jar ada setuju lalu aku jar lawan ikam lawan nang nginto itu tuh orangnya kada mungkin kawa membahagiakan ikam hon kayaknya Tuhan haba pandir kayak itu, padahal Allah berjanji apa ayyakunu fuqara'a yughnihimullah min fadlih. Amunnya kita tuh miskin bawa kawin insyaallah sugih. Nah amalan supaya cepat sugih kawin cocok bener apa ikam kawin abahmu suruh kawin akon lah ikam nyuruh abahmu kawin akon lah bisi mamah muda akon lah toh hakun jar anak siapa nih ikam mau pindah jantik mau bener itali nggak boleh ya Allah nasib haji pang begaya aja tahu begaya papa aku tahu kamu ada mau apa nang kayak itu timbul kakak anak menyuruh bah kawin lagi bahaya bah untung bener bisa anak kayak itu untung bener. Ya Allah jangan coba-coba lalakian lah hendak kawin pian mun kada sanggup jangan coba-coba nyanang kawa artinya kawin banyak tuh orang na mampu pian kada mampu jangan coba-coba maulah banyak dosa bener ya lah artinya munnya seorang kada mampu cukup satu aja kayak ulun kan satu aja bisi bini kada banyak alah ada namanya bang satu di sini satu di sana satu di situ nah seikong aja lihat muha ulun nih muha setia lo bak muha setia kada lakian kada usah jawab binian dia jawab ulun nih muha setia kada kada tahu dikatulahan nasib aja bang kada boy ulun dasar bini seikong aja karena suatu saat ulun perkenalkan bini ulun pian jar guru bebini itu biar seikong tapi yang limited edition mencarinya tuh yang limited edition. Arti limited edition tuh bawaan mulai dalam parut asli. Nah itu nah ulun katuju amun na palsu ulun kada katuju boy ulun jujur aja palsu tuh kada katuju ulun kaneng palsu bulu mata palsu hidung palsu tuh nih pakai filler sini nah pakai filler kayak itu mancung tapi betangkir baandak anu filler
itu palsu ngarannya, burit palsu. Ada itu palsu, saraba palsu kadarami inya nang palsu tuh pian bila nang anda di sini betunduk ha da kawalawas tuh mun sembahyang tasbih marasa hidung asal luloy. Coba ulahan Allah Ta'ala santai aja lawas karukok da bapak coba menang pakai pilar tak asal luloy hidung ni no asa nang kayak apakah nah tuh mun ulun kada hendak nang kayak itu tawari orang ada juga kan guru jar kawiniakan nenek tapi saraba palsu no jolan kadek bukan berarti ulun dicakah tapi memang selera ulun kayak itu. Ulun tuh lebih senang yang asli daripada yang palsu. Ulun tidak senang kehidupan itu dibalut di balik tabir kepalsuan. Dah hendak musik mau bener ya Allah ya Rasulullah ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Jadi Ja'far rusak kumpul sangka baik. Dah kembali kita ke Isra Mi'raj. Kisah sembahyang tadi. Jangan kada sembahyang. Dimanapun, saat seperti apapun sembahyang. Kecuali sembahyang itu berakhir setelah kita harus disembahyangkan orang. Sembahyanglah sebelum nanti kau disembahyangkan. Kita pacang sembahyangkan orang kena. Belajarlah sholat di belakang imam sebelum nanti kau disolatkan di hadapan imam. Pian hakonlah sembahyang di hadapan imam. Disembahyangkan berarti. Tapi ada pang nang sembahyang di hadapan imam banyak sudah dipadahi orang jurang bila taka lewat pada gang situ imamnya lain sudah tuh imamnya jurang nang lain. Sekalinya masih mau empati imam musola nah masih sidin orangnya tak kemuka pada imam bayi imam di musola Allahu Akbar ya sidin juga imam waladhdallin amin maka di muka pada imam kan tak kemuka pada imam. Makanya sebelum beramal tuh ilmunya dituntut al ilmu qoblal amal, ilmu dulu hanya beramal, jangan asal-asalan. Nah sembahyang digawe lalaki bibini jangan kada sembahyang, jangan ada alasan macam-macam, pokoknya sembahyang garing tetap sembahyang. Kada kawa berdiri bapiruhut bepingkot boleh sembahyang bepingkot nah kada kawa kayak itu berduduk, kada kawa berduduk barabah, kada kawa barabah pakai isyarat, kada kawa juga sembahyang kan orang habis dah. Nah kayak itu toh umur habis sudah. Makanya ini penting benar. Nabi sampai menerima perintah itu langsung ke Allah Ta'ala loh. Allah Ta'ala nang undang untuk datang langsung memfardukan itu. Sedangkan perintah yang lain melewati malaikat Jibril, tapi untuk sholat langsung diserahkan kepada Nabi Muhammad. Saking pentingnya sholat. Sampai di hari kiamat nanti amalan lain tidak akan dipandang kecuali sembahyangnya beres. Bila sembahyang beres, puasa, zakat, haji, umroh, macam-macam semuanya dianggap beres walaupun ada kekurangan. Tapi bila sembahyangnya penuh dengan kekurangan, jangan harap amalan lain bisa dapat kesempurnaan. Nah makanya intinya sembahyang. Jangan sampai gara-gara acara landung sembahyang malandau. Nah, sembahyang subuh jam 9 duha bakunut dikira kawan sembahyang duha biar akar kedua Allahumma hdina biman hadait bah jakawan mangkade sekalinya untung aja mengkodok jaka mangkade parai lalu berarti mangkade. Nah intinya sembahyang itu jadi orang kada sembahyang dilihat Nabi dicatuk kepalanya sampai pecah tanpa ada henti. Itu siksaan teringan bagi orang yang kada sembahyang. Selebihnya Allah Ta'ala bisa memberikan yang lebih daripada itu. Cukup hingga sini gini ulun sampaikan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir barokah, dapat rahmat yang banyak. Mudah-mudahan panjang umur, sehat, afiat, qabul segala hajat. Kita berataan dapat anak cucu yang solehin solehat. Mudahan kita berataan selamat dunia, selamat akhirat. Bijahin Nabi wa ahli baitih wa bihormati syahri Rajab wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.